sinavuze ko ukwiga utegereza gukora kirya kintu wewe wigi oya ariko umuntu aje ku ntebe y'ishuri agira iki yiga urega no kwigaho nabajya duhura nabo twicarana mu ishuri turiko hari ikintu turiko turiga muri bo turahuye nawe aratanga aragira iki hari ibintu ndiko ndiga siniko ndiga gusa ngo ni mate biologie chimie hari ubundi buzima ndiko ndiga. Bakunzi ba Yaga TV, karibu kandi mwaramutse canke mwiriwe dépendamment de l'heure que vous allez regarder cette vidéo. Muri kumwe na Jérôme Gishanti à l'Oriel, behind the camera naho turi kumwe na Fizzy Boy ku makamera ya Yaga TV. Hamwe n'abasindi jenyene, je suis accompagnée d'une demoiselle myiza cane. Vyinshi muraza kubimenya par elle. So, guys, no mustugira tuje muri debate. No mustugira tugira ka débat ka kerekeranye no kwiga. Vraiment mustugira dukore kuri milieu ya education. So, turagwaye kaze muri kamera za Yaga TV. Murakoze cyane. Muri bande? Banyita Nizigimana Amina. Yego, nkaba ndi umunyeshuri, nkaba niga university, ndi umukijya, nkaba niga soins infirmiers. Umuganga turi kumwe. Yari ndoto yawe kwiga soins infirmiers? Ego. Ni ibintu nkunda, ndi mu bintu nkunda nyene. Urumva uravyishimiye cyane. Cyane. Iyo utari kuba donc iyo utari kwiga soins infirmiers uri kwiga iki? Sha sinibaza. C'est vrai? Sindavyibaza. Oya. Uravyibaza. Nje mbona ufise akajwi keza ariko nkumenyesha amakuru. Ariko ikintu cyose ucize uragishobora. Okay, so guys, turiko kuno musi twabateguriye akadeba karyoshe kajewe kankorako cyane encore plus twaba turi kumwe n'umunyeshuri muri kaminuza. So ngira araza kutuyagira vyinshi bigiye bitandukanye. No musi rero deba y'uno musi. Est-ce que kwiga canke kureka ico kimwe? Sindavyibaza ko ari ico kimwe kubera nyene kwiga hariho akantu nyene kabijyamwo urumva umuntu yize arafise nyene ari ahantu nyene ategerezwa kuba ari ukabona ati yego hahagaze umuntu yize nyene umunyeshuri urumva kwiga ni ikintu cya mbere kiryoshe umuntu yarize yaraciye ku ntebe y'ishuri reka tuvuge basi guca ku ntebe y'ishuri hari ubuzima bundi abantu bose bize barabizi urumva waricaye ku ntebe y'ishuri uba warahuye n'ibintu byinshi abantu benshi batandukanye ingeso nyinshi zitandukanye urumva tukiga ugasanga twiga ahantu haba umuntu urumva ibintu byose ingeso zose zirahari hari uwimana hari utanga hari byose mukabimenyera ku ishuri ariko bon jewe de ma part kwiga no kutiga nico kimwe. Je te fais un défi. Kwiga no kutiga nico kimwe. So abantu bariko baradukurikirana baza kutubwira muri section commentaire kwiga no kutiga nico kimwe. Hari abantu benshi twakuriye muri milieu aho abantu batize bataronse ibako ryo kwiga bakubyatsi ukura tumwanya. Wewe uri kuja ku ishuri twetwe turarondera ubuzima. Karatsinda tunaravye aba boss benshi dufite mu gihugu cacu c'u Burundi afise ama companies menshi cyane. Benshi ntibaciye ku ntebe y'ishuri ariko uno musi uwo muntu yize araje akabasaba akazi kandi bafise amadosiye arenga 500 na y'abantu bize bo batashoboye kwiga ariko ubunye bariko barabakoresha none wumva bifise akamaro. Urumva rero abo bantu n'ubu tuvuze ati bajya abantu bize nabo bicara bavuga ati bon kwiga no kutiga ukubivuze bo ngo nico kimwe nabo bareke kwiga hoho mwumva mworonka bo mukoresha uya nyene ntiboreka uretse ngene ari benshi umva boreka kandi turavye Université de Kwanza wewe uri kwishuri Université yose ku mwaka harasohoka abantu bize kandi n'umwaka utanguye vuba cyane muratangura umwaka mu kwa kabiri haduza abandi imvura baje kwiyandikisha. Donc umuntu atize arashobora kuronka abantu benshi yokoresha bize.
umva rero ndakubwira urabona aha ni uwo wavuze ko ari debate je magaze ku bantu urumva jewe ndi kumvugira ba bantu bose bize urumva ba bantu bavuze ati ego twese duhagarara uko wowe bivuga ko kwiga nyene ntaco bimaze twese tuvuga ati turarese kwiga mwebwe hari abantu mutokoresha je hariyo wenda wosanga hariyo ni na pourcentage wowe uronka urabona inyungu wowe uronka ya nyungu je nabanje gufata ikaramu naharuye ni 10% kandi hari ukuntu no kwicarika nkakubwira turumva muri ya company yawe ikintu cabonese niki ntushobora guharira urumva nje nakira jewe nize nakira ico wewe umpaye wize ndaguhati nuko urumva naharuye uko hari ibiharuro nyene no gucishamwo wowe utopfa umenya ati ibi bintu nibikavuga ati yego ariko simpomba urumva naho utahomba basi ariko sindonka nyene inyungu nategerezwa kuronka ya nyungu wari kuronka wewe je hariyo akabon kanje maze gushira ku ruhande nkakuzanira wewe ariko kandi yami ntitwivyirengagize hariya abantu bakubwira ati wowe irya myaka wamaze uri kw'ishuri ubunye abantu biga kuva ku wa mbere cycle inférieure yose ukayiga septième gushika muri première poste ugashika mu wa gatatu na kaminuza imyaka indi 3 urumva irya myaka wifashe undi muntu akaca mutangurana wewe ntaje kw'ishuri wewe akaca kurondera ubuzima none we nyumva yuko uzoza kugera hajya ahantu wewe ushaka kugera mbega wa muntu wewe yamaze kurengera cyane mbega urumva je nibaze ko ako kazi kose nzi ko gakogwa kabaho ayo makampani uvuga iki kose gakoreshwa n'igiharuro kandi wewe utize hari ibiharuro runaka wowe utopfa ugezeho by'amahera birahari hariyo ivy'amahera reka ati iki kintu si ikintu cyose ushiramwo urumva n'investije nje mparuru umuje nk'umuntu ntize mparurazi je sinazanye miliyoni 5 zanje sivyo mu kintu nka investisa mu kintu bisigura ngo ico kintu ku kwezi naho kizoma imiliyoni 2 canke umuliyoni umwe birakwiye umva rero investissement ya mbere ihari n'umutwe none umva ko mba nawe ukoresheje wowe ukoresheje umutwe w'amahera ariko jewe naciye urumva nk'ubuca ndaguhamagara je naciye ku ntebe y'ishuri ucuma amagara hari ibiharuro runaka ati umuntu yize araza ati aha ndahomba aha ndunguka ariko wowe ushobora no gutangura gusa kubera nyene ntacuzi nuzi cyo urara twaraciye mu ntebe y'ishuri tuba tuzi ati turamenya turananirwa wewe waraciye ku ntebe y'ishuri byose ububizi ati jewe ndahomba jewe ndunguka jewe ndabizi ko hari umunyeshuri umva burya nta muntu afite umutima ukomeye nk'umunyeshuri ariko urazi kwiga umwaka wose havuga tutaha ugatahuka raba rero wowe washizemwo umutahe wawe ukaca utahuka ariko nk'umuntu w'ishuri hariyo plan ndashobora kugenda gukora ikintu atagize plan A na B ntibibaho urumva rero ushatse kuvuga ko twebwe tutize twe turi kuri parti y'abatize tupfa gutwara uko nyene ibihera vyacu tugaterera ahantu urumva jewe n'ukuri ibintu maze gukurikirana umuntu atize no ku munsi abona aronka amahera arya akaronka n'ibindi hariyo amaplan yindi ataza nyene kwigaho ariko jewe naciye ku ntebe y'ishuri ndaza ati naho iyi plan ndiko ndabona igenda neza eske bon kijya kintu twize mu ishuri bajya abantu nahuye nabo ko bakora iki nta kintu ushobora nyene gucamwo nanje bijya bintu nahuye nabyo nicaye urumva honye no ku ntebe y'ishuri turahura n'abigisha batandukanye umuntu wese aza kuguha ibintu vyiwe yaciye urabona nko muri university umwigisha aza no kukwigisha ikintu murashobora no gusanga mugeze no kuri histoire y'ikintu atari niyo sije co mw'ishuri ariko murigaho nyene ariko akakubwira ati je mu buzima busanzwe naciye aha nahuye n'ibi urumva sindavyibaza intebe y'ishuri ni ikintu ca mbere oya ami ndakubaza ikibazo nturubona yuko amashure abahonda somehow ndavyite gute abanebwe umuntu yarize akiga ku ishure ryiza nkamwebwe mugeze muri za kaminuza uri kuriga kandi ukabona nyene yuko t'es destiné à être une infirmière sivyo hanyuma rero dufate yuko le plan de la vie irahindutse gatoya hama urahejeje iryo shure uciye ubura ubuzi nturubona yuko benshi muri bo muca mureka gukora
benshi muri mwebwe muca mureka gukora mukavuga ati n'ubundi ivyo nigiye jewe tonke ntararonka akazi kavyo nta kamaro rero ko gukora ibindi. Ico rero kica gituma babandi batiga n'abatutera n'abatutravail kugira ngo baronke amahera ashobora kubatunga kandi ukanasanga wewe wize ukusaba jewe ntize kubera ko jewe mvyuka mu gatondo kare ntarindiriye akazi ko donc akazi kiwanje nika dépenda na diplôme fils ariko wewe urindiriye baguhe akazi uri qualifié dedans. Okay, rindira renda guha ikintu nico gituma abantu bose ahubwo reka dushimire n'abantu nyene ministère ya education nico gituma naho umuntu aba ariko ariga science muri irya science bashiramwo langue nta muntu aba muri section tout direct urabona muri faculté ngo ndiko ndiga ubuganga no mu buganga gusa hari nico gituma barashiramo turiga za nevie bagashiramo entrepreneur bagashiramo iki byose barabimwigisha urumva uba uri muri faculté y'ikintu ariko nihabura ikindi kintu kizamo ndiko ndiga bariga science wowe wumvise ko umuntu yiga science umva ko yiga igiharuro gusa ariko mu ishuri za France barazishiramo za Igiswahili baragishiramo nujya yiga France langue nibisigura ko batamwigisha igiharuro ariko ntibisigura yuko umuntu yoca aguma arindiriye ngo mpaka aronke akazi kajanye n'ivyo yigiye. Okay, sinavuze ko kwicara ku ntebe y'ishuri bisigura ko ego je nahejeje diplome yanje ngaho nce gituma n'igihugu kitubwira ati mwabajene ni muvyuke mukore murondere projet mukora irya projet rero je nzorondera naraciye ku ntebe y'ishuri nkoresha ikintu cyose n'igiharuro byagenze gute mfise amahera yaje ndashobora kuba mfise ijana nijana nayize ko no igaburira mwiki no ikoresha iki simvuze ko ushobora kwenye no waciye ku ntebe y'ishuri utegerezwa gukora kijya kintu wize oya nibibaho igihugu nane cyo hakaza abantu canke coronka amaposte y'abantu bose bize sans infirme oya ariko rero hari ukuntu nokora projet yiwanje biciye n'ubwenge na big uraziho umunyeshuri avuga ati ndafise carnet hariyo carnet runaka nandika wabona n'amahera yawe yose projet yawe nishobora kugenda neza nzoyikugurira wewe nzoza jewe voilà ngira ati hariyo projet wewe woba waranditse eske urakeneye mu investisseur hamaje ndakubera uwo mu investisseur kama ya mahera njya make ariko make nyene naryoshe kandi make aciye mu bwenge bw'iwanje ariko rero la plupart y'abantu tubona canke y'abantu natwe twakuze tubona abantu barahejeje ishure ngumagaruka kuri ca kindu mbabarire abantu barahejeje ishure baguma babona yuko en fait ils sont faits pour cela seulement niki wobahanura canke niki wobabwira oya ico cyo man sinibaza ko woguma wishiramo ngo uzokora raba mu ishuri we wigaho mwiga muri banga muri ko murigira ico kintu eske igihugu ho kizoronka abo bantu bose twekijana nanga twese baduhakaje kumbe muri twebwe rega naho ndumusubiza infirmier n'ibindi urashaka kutoba mu infirmier abana bawe canke wa famille ngavuga ati ndiko ndakora projet ariko umwana yagwaye kandi urumva voilà ukana yimutera wewe nyene utarinze kuja kwa muganga wiruka mwijoro navuze ko ukwiga utegereza gukora kijya kintu wewe wigi oya ariko umuntu aje ku ntebe y'ishuri agira iki yiga urega no kwigaho nabajya duhura nabo twicarana mu ishuri turiko hari ikintu turiko turiga muri bo turahuye nawe aratangaragira iki hari ibintu ndiko ndiga siniko ndiga gusa ngo ni mate biologie chimie hari ubundi buzima ndiko ndiga okay urashobora kubona umuntu ariko arazi ukamwiga ujya muntu kujya niko batambuka neza okay ukabyiga urumva ikintu cyose man nibaza ko twese baraduhanira nico gituma hariyo n'abantu usanga nabarimye n'umurimyi ariko aragiye kwiga eske ninarimaha imbuto nzotera urumva baba agronome tora twumva urumva ariko urumva yarize yaraciye ku ntebe y'ishuri kandi ubunye n'igisata c'uburimyi basigaye bacigiramwo bakamenya ngo dutera imbuto izihe mu gihe ikihe vyose kera nta nivyo twari tuzi twapfa kurima uko nyene ariko ubunye abantu basigaye biga kurima kijambere imbere yaho hariyo umuntu yize afise amahera hakaba n'uwundi muntu atize afise amahera est-ce que leur stratégie ya business iba ari imwe sindavyibaza ko bari urabona wowe utize
hari ibiharuro urumva utopfa unagezeho urumva shaka ugende gute abagwiza tunga ubu mugwiza tunga gute hari abantu utegereza kurondera bize agufashe muri projet niyi kwa nta projet ihari ubikurikiranye neza nta projet ihari taciye ku ntebe y'ishuri hajya nibyo utagiye wicare hasi uyigeho ufate igiharuro kimwe ugiteranye n'ikindi ati no musisi naronka 500 guteranya yandi 500 yejo nzoba mfise igihumbi uruvyo byose biragusaba yuko waragiye ukiga guharura rimwe kabiri gatatu kane gatanu nuvuga ati simpagarike ngo wige hariyo urumva umuntu gusa yaciye ku ntebe ushaka baba yarize amashuri abiri ntaza kumera nicokimwe n'utigeze atigeze yicara ku ntebe y'ishuri. Okay, Amina uri umujene sivyo kandi urafise basa bagenzi canke mu miryango yacu turabona abantu batashoboye kugira ibako ryo kwiga nigiki wobabwira? Icyambere kwiga nibisaba imyaka nta muntu arengerana kwiga nibiba aronka umurafise imyaka 20 aje gutonda mu wa mbere fa kuba komeye neza mu mutwe ashobora kwiga ukamubwira ati iki kintu bafata iki niki bakagiteranya nta myaka ihari urumva irengerana ngo guca kwicara kwiga si agende yambare uniforme no arashobora no kurondera abandi bambaye uniforme bivanye wenda n'imyaka yiwe kavuga ati iyi myaka yanje nikwiye kubona nambara uniforme akicara ujya muntu akamusanga no muhira akamwigisha kwiga nyene abo aho uno munsi abantu bize bariko bamera nk'umenga nta kazi bariko bararonka ariko bamenya yajeje kutubwira yuko nous devons être créatifs. So simaka ukore ikintu wize simaka ukore ikintu wize oya ariko kubona aragiye ku ishuri vyagutumye uhura n'abantu batandukanye abigisha baguciye imbere ni benshi kandi batandukanye so muri buryo bumenyi bwawe wakwiye mu ishuri gerageza uronderemye ikintu co gutunga atari ico gusa waronkeyemwo diplome. Donc Amina wakoze cyane namwakoze wakoze cyane jewe ndahigeho utuntu tubicanke dutatu nanje nahora ntwagwa nkasanga ati nukuri ntacyo badusumbije ntacyo hatari ariko no munsi turabenye yuko kiriho kandi gikomeye cyane rero abakunzi bacu hamwe na jewe ubwacu turagushimiye ngira ngo undi munsi tuwukeneye uzatwitaho. D'ailleurs, Amina, elle deviendra infirmière l'année prochaine. So, Yonindo Toyiwe Yachane Gos Hama, Mwarimuri Kumena Jeb qui chante à l'oreillette, Kuri Kamera Yaga Tech TV. N'oublie pas de faire s'abonner, share, comment, guys. Ibiriko biragenda neza ngumanda yababwira. Mubitubwire muduha amashurwe yacu. Hama nibitariko biragenda neza utubwire ati nukuri kajya kantu siko kandi mubirabe mu nzira mubivugamwa pa inzira tublessa oya mubitubwiye nyene bavuga gute mu rupfasoni yego hama mwakoze cyane ciao ciao.